Mejuah-juah man kam kerina nande bapa turang senina, kekelengen Tuhan, kekelengen kami, ngawan GBKP Runggun Gading Serpong. Alu meteruk ukur, i bas kesempaten enda ate kami nehken renungen perpulungen jabu-jabunta alu menggunaken teknologi informasi sesuai ras situasinta, maka la kita tatap muka bagi biasana, tapi aminna bage gia ateta gelah Kata Dibata tetap seh man banta. Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas perpulungen jabu-jabunta e me Perbahanen Rasul 15 ayat 22 seh ayat 27. Kisah Para Rasul pasal 15 ayat 22 sampai 27. Iogeken kami bas basa Karo nina bagenda. Surat man si labo kalak Jahudi si enggo tek man Jesus. Jenari ersada arih rasul-rasul, pertua-pertua ras kerina ngawan perpulungen, guna netapken utusen si berkat ras Paulus bage pe Barnabas ku Antiokia. Itetapkenna Silas ras Judas si igelari Barsabas. Kalak enda duana ihamati i bas perpulungen. Arah ia isehken surat man si labo kalak Jahudi, isina bagenda, "Kami, rasul-rasul ras pertua-pertua, e me senina-seninandu nehken berita mejuah-juah man bandu, senina-senina kami si labo kalak Jahudi si ringan i kuta Antiokia, i propinsi Siria ras propinsi Kiliki. Enggo ibegi kami berita maka lit piga-piga i bas kami nari, si labo isuruh kami, nuhsahi ukurndu janah si erbahanca gulut akapndu alu pengajarenna. Perbahanen si e enggo ersada arih kami guna netapken piga-piga kalak si erberita man bandu. Ia berkat ras Barnabas bage pe Paulus si ikelengi kami, si enggo nggit berkorban guna gelar Tuhanta Jesus Kristus. Dage isuruh kami Judas ras Silas, gelah ikatakenna langsung man bandu isi surat kami enda." Seh i jenda pengogenta. Nande bapa turang senina kekelengen Tuhan. Sue ras gelarna, surat Kisah Para Rasul, ntah pe Perbahanen Rasul-Rasul. Isi surat enda memang ngerana kerna kisah atau turi-turin kegeluhen rasul-rasul kenca Tuhan Yesus nangkih ku surga. Jadi, isi surat Kisah Para Rasul memang menceritakan bagaimana kisah para rasul setelah Tuhan Yesus naik ke sorga. Dikisahkan bagaimana para rasul meneruskan pekerjaan mengabarkan kabar sukacita sesuai dengan apa yang diperintahkan Tuhan Yesus dalam amanat agung. Para murid disuruh untuk memberitakan kabar sukacita ke seluruh dunia. Perpulungen si nikelengi Tuhan, dari hasil pekabaran Injil yang dilakukan oleh murid-murid para rasul, saat itu sudah berdiri beberapa jemaat Kristen. Ada di Antiokia, ada di Jerusalem, dan ada di beberapa tempat lainnya. Namun, di jemaat Antiokia muncul sebuah persoalan. Persoalan itu muncul dilatarbelakangi oleh adanya pengajar yang memberitakan kabar tentang bagaimana supaya selamat. Bisa kita baca dalam pasal 15 ayat 1, nina bagenda, "Lit piga-piga kalak reh i Judea nari ku Antiokia, janah iajarina kalak si enggo tek man Jesus nina, Labo kam terkelin ibahan Dibata adi la kin kam isunatken bagi iaturken Undang-undang Musa. Jadi, yang menjadi jemaat Kristen pada saat itu umumnya berlatar belakang Yahudi dan Yunani. Orang Yahudi itu memang dalam agamanya, sebelum mereka masuk menjadi Kristen, memang sangat ditekankan arti pentingnya bersunat. Kalau tidak bersunat, tidak selamat. E maka man jemaat di Antiokia diberitakan bahwa walaupun mereka sudah percaya kepada Kristus, tapi kalau tidak bersunat, tetap tidak akan selamat. Ini tentunya menciptakan kekacauan di tengah-tengah jemaat Antiokia. Jadi erbera-bera ia kerna keselamatenna. Enggo pe kap kami tek man Kristus, adi la kin kami sunatken, la kap kami terkelin. Kai si ajarken piga-piga kalak si reh Judea enda nari, tuhu maka itentang oleh Paulus ras Barnabas. Ayat 2 nina, pengajaren kalak enda ilawan Paulus ras Barnabas tuhu-tuhu seh jadi perjengilen si mesangat. E maka dungna ersada arih perpulungen gelah Paulus ras Barnabas, bage pe piga-piga kalak anggota perpulungen berkat ku Jerusalem ndahi rasul-rasul ras pertua-pertua guna ncakapken persoalen enda. Jadi persoalen berita si ibaba piga-piga kalak si reh Judea ndai nari mengacaukan, mengganggu. E maka enggo perlu ibaba ku persidangen guna menyelesaikensa. Janah hasil persidangen e maka jelas kal bahwa guna keselamaten si terutama e me kap kiniteken man Tuhan Yesus Kristus. Kalak si nggeluh neladani Jesus Kristus e enggo selamat. Janah kai hasil sidang enda itulisken i bas surat guna ibaba ku jemaat si i Antiokia. Adi la kami silap, jarak antara Jerusalem tempat bersidang e ku Antiokia lebih kurang 11 kilometer. Jadi, itulis surat ndai, ibaba me ku Antiokia guna mpetetap ukur ngawan perpulungen i Antiokia. E maka sidah ndai i bas ayat 22, jenari ersada arih rasul-rasul, pertua-pertua ras kerina ngawan perpulungen guna netapken utusen si berkat ras Paulus bage pe Barnabas ku Antiokia. Nah, jadi ndai lit persoalen i Antiokia, ibaba ku sidang i Jerusalem, enca dung sidang ndai, hasil sidang e ibaba mulihi ku Antiokia. Kai isi surat e? Ayat 23, arah ia isehken surat man si labo kalak Jahudi, isina bagenda, "Kami, rasul-rasul ras pertua-pertua, e me senina-seninandu, nehken berita mejuah-juah man bandu senina-senina kami si labo kalak Jahudi si ringan i kuta Antiokia i propinsi Siria ras propinsi Kiliki." Perpulungen si nikelengi Tuhan, alu bage siidah maka lit i jenda dua kelompok. Si pemena e me kelompok si reh Judea nari ku Antiokia, maba berita si mengacaukan, erbahan turah persoalen, erbahan turah keterganggun kiniteken i bas jemaat Kristen Antiokia, sebab ia la kalak Jahudi, umumna kalak Junani bage. Jadi, enggo pe kam Kristen, adi la kam sunatken, labo kam selamat, nina si reh i Judea ndai nari. E tentuna sangat mengganggu kalak Kristen si Antiokia. E maka bas ayat 24 nina ndai, "Enggo ibegi kami berita maka lit piga-piga i bas kami nari si labo isuruh kami nuhsahi ukurndu janah erbahanca gulut akapndu alu pengajarenna. Pengajaren kalak si reh Judea ndai nari erbahan gulut akap kalak Kristen si i Antiokia. E kelompok si pertama. E maka kelompok si peduaken rasul-rasul si bersidang ndai. Kai hasil sidangna? Si idah ndai maka cukup indah sapaan si isehken rasul-rasul ras pertua-pertua si i Jerusalem man perpulungen si i Antiokia. Ayat 23 ndai nina, arah ia isehken surat man si labo kalak Jahudi isina bagenda, "Kami, rasul-rasul ras pertua-pertua, e me senina-seninandu." Lit je kedekaten, lit je keakraben. Kami senina-seninandu. Senina ningen e tentu lit hubungan kedekatan. Nehken berita mejuah-juah man bandu. Senina-senina kami si labo kalak Jahudi si ringan i kuta Antiokia, Propinsi Siria ras Propinsi Kiliki. Isi berita kami enda berita mejuah-juah. Adi ndai kalak Judea ndai berita si erbahan susah, kami enda maba berita si isina maba kejuah-juahen. Alu bage perpulungen si nikelengi Tuhan, sidah maka enda enggo sesuai ras temanta, nina beritakenlah si mehuli. Rasul-rasul ras pertua-pertua e nehken berita si mehuli, sedangken kalak si reh i Judea ndai nari e la nehken berita si mehuli. Adi berita si mehuli e, e berita mejuah-juah, berita si mengakrabkan, berita si maba keriahen man kalak si deban. E si isehken rasul-rasul ras pertua-pertua ndai. Sehubungen ras teknologi informasi menyangkut guna ras tujunna, tentuna ibabai kita gelah menggunaken teknologi informasi guna nehken berita si mehuli. Berita si mehuli, si maba kedamen man kalak si deban, si menenteramken, si ndungi persoalen. Labo berita si nurahken kepaniken, labo berita si nuhsahi kalak. Maka sehubungen ka pe ras paksa enda kerna pandemi ntah pe wabah si meluas seluruh dunia, enda kukira perlu kal kita bijak menggunaken teknologi informasi, gelah masyarakat si lit i bas kepaniken, si lit i bas gejap-gejapen, maksud kami bagenda. Artina, gundari dah kam sitik-sitik pe kita demam lalah e ateta. Sitik-sitik kita mbatuk lalah e ateta. Jemat, warga masyarakat dalam keadaan panik. Arah media sosial, arah teknologi informasi, muncullah min bas kita nari berita-berita si menenteramken, berita-berita si mere pergegeh, berita-berita si mere semangat, mere ketetapen ukur. Tentu la dalih si kataken waspada perlu, tapi panik ula. Tetap kita erpengarapen man Tuhan. Tetap kita mengandalken Tuhan si pasti jagai kita. Sehubungen ras si e pe adi sinen kerna diskusinta, enda kuakap enggo menda hampir terjawab. Nina i bas diskusi nomor 1, uga rasul-rasul makeken teknologi si lit e guna njaga kinirsadanna i bas persoalen-persoalen si lit, si idah ndai maka surat em teknologi i bas jamanna, rasul-rasul ras pertua-pertua ndai nulis surat, janah arah surat e isina e ndungi persoalen, isina e mere ketetapen ukur man kalak si i Antiokia, isina e menciptakan keakraben. E maka si nomor 2, turiken kai-kai saja guna teknologi informasi i bas mpegegehi kinitekenta, e tentuna arah teknologi informasi enda siberitaken kerna Tuhan. Bagi si siingetken kami ndai, khususna i bas situasinta si gundari, gunakenlah teknologi informasi e mpetetap ukur, labo menciptaken kepaniken man kalak si deban. Dage perpulungen si nikelengi Tuhan, enda me kap kami perenungen si banci isehken kami. Mari dage, Tuhan dage si tetap jadi teladanta, erberita si mehuli kita, saling mendoaken kita gelah sehat-sehat kita kerina, khususna pe iulihi kami man kam ngawan-ngawan perpulungen kami, tenaga-tenaga medis si tetap nge enda harus ndahiken dahinndu, Tuhan dage si masu-masu kam, sehat-sehat kam, seh ka kari wabah enda berlalu, seh maka normal ka keadanta kerinana. Bujur, Tuhan si masu-masu. Amin.